Znate jer su vam jezici dugi, čuli ste priče iz kraja, ali niste bili u džungli, bolje po nosu se lupi. Skupi muda za belaj, priča je nevažna ovdje koliko važna su djela. Ovo je Esa, pravo s ulice, priče vam nosim sa druge strane grada gdje biste hodali bosi. Ja sam centar, ja sam čaršija i Novi Grad. Za vas su čuli reperi, za mene cijeli grad. Mnogi od vas ode ispuštene glave, a u pjesmama ste mango pikarate svima mame čuje priče. Ptičice mi donose vijesti, a kad vidimo se uživo bježite mi po cesti. Vrati se kući lesi da te ne vrate u kesi, moji bijesti spremni vrebaju te u sjeni, samo reci. I bit će vas pune vijesti jer moji ne bježe nikad su užarene cijevi.